cov tub ua tes, nws mus ua laij. Yaj Kuam ntawd es tav no xub tuaj tsis txog li ntawd es tsis paub tas kuv maj los kiag, kuv tso cov hluas mus txuaj ne, tav no tsis txawj tuaj li. Paub tuaj lawm los me kwv Yaj Kuam, tam sim tog tog koj tsis tuaj no es tav no koj tuaj txog los koj tuaj mas zoo sab heev, yuav muaj hauj lwm peb yuav sab laj me ntsis lawm. Kuv tuaj lawm, tij laug. Kuv tuaj no ces tuaj saib me sab laj dlaab tsi, nrug me sab laj me ntsis, ua hauj lwm dlaab tsi no los kuj peb coj ua kwv no thiab. Ob peb hnub no los ho xyeej zog lawm thiab, tsis txhob txhawj xwb. Hu koj tuaj no mas nag hmo kuv hnov ib zaaj xov xwm mas saib puas yog li koj puas hnov thiab, has tas cov Nplog Lab moog koom teg rau cov Nyab Laj thiab puab tuaj suav dlawg tuaj koom teg ua ke tuaj tua peb lub looj ceeb lawm li ntawd lawm mas saib puas muaj tseeb, yog muaj tseeb mas peb yuav tau tiv thaiv kom tag zug. Peb tsis tiv thaiv mas zaum no mas peb yuav tsis muaj chaw nyob tsis muaj vaj tsev nyob lawm kwv Yaj Kuam lawm. Tij laug Yaj Keeb, zaaj ko nag hmo kuv qhib xov tooj cua puab kuj has txug thiab, yog li ntawd ntshai peb ces zaum no ntshai yuav nyuaj li lauj. Laaj them, laaj them mus nrug puab sib ntaus sib tua li Yaj Keeb. Yog tas lub teb lub chaw ces rov qaab sib ntaus sib tua thiab peb yuav ua peb yawg hlob Vaaj Pov twb tau tsoom kwv Meskas pab rag phom foob pob dav hlau ntau li ntau rau peb lawm. Li ntawd koj tsis txhob txhawj tas peb yuav nyuaj, peb yeej muaj cuab txhaj cuab taam txaus. Peb tiv thaiv tau peb dlaim aav. Qhov tseem ceeb mas yog mej cov hluas yuav tsum koom teg los pov hwm. Yog mej tsis pov hwm tag lawm ces peb yuav tsis muaj chaw nyob, ces ntshe peb poj niam tub se zaum no ces ntshe yuav poob rau luag teg. Ntawd has rau mej cov ua kwv yuav tsum ceev faj thiab yuav tsum moog nrug txiv hlob Vaaj Pov lawv tiv thaiv lub teb lub chaw na. Ua li ntawd tij laug Yaj Keeb, ib pab li ntawm no xwb. Yog tas tij laug Zeb, ntawm ob tug kuv koj cia li mus nrog ob tug txav ntoo no. Yog tas koj tsis mus ib plag tsis muaj leej twg pab ob tug xa ntoo rau saum tsheb, ces tsam tsheb tuaj tsis muaj neeg ces nag yuav lug ces ua kov tsis yeej no. Yog, kuv tsis quav ntsej, ob tug nrog ob tug ho mus txog, kuv ib ntsis yuav mus nrog puab ntaus nqi. Kuv twb mus nplawg ntas mus ncaws npas puag nraag moos lawm. Ib ntsis kuv yuav mus, kuv tsis khoom nrog ob tug mus ua tej ntoo ko. Ob tug nyob tsis tau, ob tug mus ua ob tug xwb a. Tsis quav ntsej, koj mus has ob tug ua li ntawd na. Mej cov txiv neej os, nam puab nim saa los ib paag tug, yog, tsam no es vam ib tug tub ces tsis lo li lawm. Kawg peb cov ntxhais tshoob ntxhais kug no moog paab xwb. Mej cov txiv neej ko tes, mej cov tub ko tes, nws mus ua laij. kwv cov ntxhais coob ntsis ntsis nam txuas los chaw vam. Ces coj tuj quav dlev ko tes zoo dlua tes me tuag ntxub ntswb xwb. Tuag ntxub ntswb es nam txuas hais li tsis khuv khuav sab. Nam txuas xav vam pab ib nyuag qhov tub pab txuas lo tes tuag. Nws muaj lub tswv yim zoo li ko lawm no los peb cov hluas kuj koom tes thiab. Muaj li cas los peb muaj lub dlaag lub zug, peb nrug me suav dlawg koom tes coj los pov hwm lawv aav no es peb suav dlawg thiaj tau zoo noj tau zoo nyob. Zaj xov xwm no mas cov pej xeem no yog pej xeem ntshai heev, tab mas mej yog cov tub hluas mej yuav tsum ua kom lawv rov qab thooj sab kom nrug mej ua ke. Yog li ntawd ces wb mus rau tom zos seb lawv hais li cas rau, ces no hauj lwm me me xwb. Ua, neb kwv Yaj Quav, tej niag Suav thiab tej niag Nplog twb tuaj txog ntawd lawm, zaum no mas peb yuav nyuaj lauj. Tej niag thov ntawd sib tshwm ntawd. Thov ntawd xwb los ob niag xwb ne, ces muaj niag ntsaig tiag xwb tes tas os. Thov txhawj mas cov ntawd yuav sim me ntsis saib nws puas muaj khawv koob txaus lawm. Hai anh em mày, mày có biết Vàng Pao ở đâu không? Mày chỉ cho tao, tao cho mày bao nhiêu là tiền, mày thích cái gì tao cho cái đấy. Yaj Quav, ob niag ntawd hais li cas no, cas kuv tsis nkag siab li. Ob niag ntawd nug wb tias wb puas paub txiv hlob Vaj Pov nyob qhov twg, ces wb paub tes wb qhia rau nws, wb xav tau dab tsi los nws muab tag nrho. Nws cuab txhiaj cuab tam mus ntau heev, nws yuav muab rau wb xwb xwb no no na. Ob tug no tes xyuas kiag xwb lawm, kwv, cas ob tug tim thiab teeb meem loj ntag lauj. Ob tug no yog ob tug tuaj nkawg xaiv ne, ob tug no yog ob tug tub coj xaiv nkawg xaiv ne. Neb xav paub txiv hlob Vaj Pov puas yog? Neb xav paub txiv hlob Vaj Pov nej yuav tsum hla dhau wb ob tug no tso. Neb hla dhau qhov no lawm tod neb yeej yuav pom, yog neb hla tsis dhau, neb kawg rov qab mus vaj mus tsev zoo dua ob tug npawg. Yog li tij laug hais lawm, neb ob tug ko xav pom txiv hlob Vaj Pov yuav tsum dhau wb ob tug no tso. Neb muaj peev xwm hla dhau qhov no tod neb thiaj yuav pom. Neb hla tsis dhau, neb mus tsev zoo zoo xwb, vim wb tsis xav nrog neb muaj teeb meem na. Neb ob tug ko es ob niag me nyuam Hmoob xwb na, ib yam ntsaum xwb na, peb cov no tsuj tes me tes los quav li xwb los cav heev xwb no los zoo zoo xwb na. Yog peb cov neeg no tuaj, neeg Nyab Laj tuaj, neeg Nplog neeg Suav tuaj, peb tuaj tsuj tes me los quav li xwb los tab lam heev los xav mas tuag. Tsis hais ntau dab tsi, me kwv Yaj pliag xwb, cov neeg zoo li no tseem coj tis mus tsev lawm thiab, peb mus yuav loj, cia li xyuas pliag xwb. Ua li ntawd tij laug, ho nws ntsej muag neb heev diam nkag los ntawm no tso tod. Cov niag Suav tuag tshaib no heev no, xa ua nwg khiav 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 tsis taug, qhuav ntxim xwb. Zaum no cov niag Hmoob tuaj pem los txog Hmoob tej pob kws Hmoob nyob ntawd sav. Lần này tao cho mày cái thằng mèo mày biết mặt, mày muốn chết à. Hai thằng mèo, mej mus qhov twg? Mej hais rau kuv saib, mej mus qhov twg qhia kuv meej meej, kuv tseg mej txoj sia. Wb tuaj no, wb tuaj nrhiav nej cov Suav tuag tshaib txoj sia. Nej tuaj yuam kev rau peb thaj av lawm, nej kav tsij rov mus tsev. Koj saib, ob niag me nyuam Hmoob tuaj txog pem lawm. Ob niag tab muaj ib xa xa na, tsam no tuaj txog pem lawm. Yawg hlob nyob ntawd kom yawg hlob muab nws ntsaig kiag xwb. Tus hluas, neb yog neeg Vaj Pov puas yog? Yog neeg Vaj Pov no ces zoo siab tau ntsib neb. Neb yog ob tug neeg muaj moo tau ntsib kuv. Hais rau nej cov me nyuam Hmoob, nej yuav tsum khiav mus tseg nej daim av no rau peb cov neeg Nplog neeg Nyab Laj nyob, vim hais tias nej tsis muaj teb chaws nyob rau thaj av no. Thaj no ib txwm yog peb pog koob yawg koob tseg rau peb. Li ntawd hais rau nej cov hluas, kav tsij khiav daim av no mus, tsis muaj feem yog nej tus li lawm. Ces koj taub hau tawg xwb los tseem yuav heev thiab no los yog? Koj kav tsij khiav mus zoo zoo xwb na. Nej cov me nyuam Hmoob, nej tsis paub peb los cas? Nej tsis pom ib puag ncig kuv no yog hoob pob xwb na. Tshuaj phom tshuaj npoo luam la luam lug no na, koj muaj peev xwm koj tua xwb, koj tua kiag kuv tes koj tsis tuag keeb thiab xwb las. Yog li ua li no, peb sib kom txuj saib leej twg yeej. Koj yeej tes koj nyob daim av no, peb yeej tes peb nyob daim av no, es koj kav tsij khiav. Tau kawg, niag yawg laus ntshe koj cov niag hwj txwv ko txaus peb cov hluas muab dob nqa npo tseg xwb kaj. Yog tej niag xov tooj hlau lwj ko ntshe muab fav nram hav tsuas xwb. rau nej, yog nej tseem muaj plhu tuaj nyob ntawm peb daim av no thiab, nej yuav tsis muaj txoj sia nyob. Nej kav tsij tawm sai li sai tau mus, ntawm no tsis yog nej thaj chaw. Tsis tas hais ntau, vim nej yog me nyuam Hmoob Cob Fab, nej yuav tsum tuag xwb thiaj tag. Yog tias nej tsis tuag, muaj ib hnub twg nej yeej yuav Cob Fab ntxiv. Vim li ntawd, hnub no peb tuaj ntawm no, peb muab muab sau pov tus zaub peb mam rov qab mus tsev. Ntsej muag suav tuag tshaib ntawd sawv tsees lawm ntag, sawv tsuag tsuag wb mus caum kwv siv tej hoob pob loj me ntsis thaj tau li cov yeej cov me ntsis. Kuv tuag los yog kuv tau tuag ne? Ha, peb cov neeg ntsej muag tuag tshaib saib tsis taus peb cov Hmoob muab tis lub npe Hmoob Cob Fab, tuag tsis tuag no mas mej tseem yuav tuag ntxuav tag. Hmoob zoo tau tuag, yuav tuag na tij laug. Tij laug, tij laug Yaj Keej, tij laug Yaj Keej, mus qhov twg lawm? Yaj Kuam, kuv nyob tom no, txhob yog koj sawv no tes lug tom no wb mus. Tam ntshe koj twb tuag thiab na, tab kuv pom niag Suav ntawd muab koj ntaus xyov nab, kuv cia li meem txom kuv pov kiag lub hoob pob tuaj ua nws ya plawg khiav os. Tij laug Yaj Keej, koj nyob tom ko los? Ua cas koj ub tsis paub qab hau li, tab tom nrog niag Suav tuag tshaib ntawd cav cuam na, ua cas koj yuav xa hoob pob tuaj tsis hais ib lus li, ua rau yuav laug tuag thiab na. Kuv pum dleeg koj lub hoob pob tuaj kuv khiav xwb na, tsis khiav mas kuv tuag ntawm no lawm lauj. Tsov tog mas thaum twg yuav xa hoob pob mas hais kuv na, txhob ua li ko, tuag tsis muaj kwv tij lawm lauj. Ua li ntawd kwv Yaj Kuam, twb yog kuv ib nyuag sai zog lawm xwb, xav tas tsis pov hoob pob rau niag Suav ntawd tes ntshe ib ntsis koj yuav swb thiab no tes koj rab niag phom los wb tuaj ntev ntev mus txwv tag thiab tes ib tsam ko tes koj tuav hem hem nws xwb, koj twb tua tsis nyiam tau lawm tes ib tsam tes koj ho ua li cas na tes tshuav ob lub niag hoob pob kuv muab xa du lug xwb a. Wb Hmoob zoo tshuav ob lub no, tshuav ob lub no tes wb ntaus yeej ntaus tsis yeej niag Suav liab ntawd, wb ham tuag qhuav no. Tes mus wb mus, wb mus tom tsev seb niam ntxawm lawv twb tuaj tod tes wb mus. Ua li ntawd, li ntawd tes wb mus, nyob tsam nyob ntev nyob ntau ntawm no ntsib teeb meem thiab lawv ua lawv cas. Nws yawg Thauj no twb tuaj pem teb no los sav, cas tam no tsis pom qhov twg thiab na. Tsis paub tas ntag tsev, hauj lwm ntau li ntau no los ntshe tuaj pem teb tam no tes twb lug tsev no na, tam no tes mus qhov twg, qhov tuaj tuaj tsis tawm li no. Hmoob niam tij tuaj pem teb no na. Koj tsis nyob ywm nram tsev koj tuaj pem tej no na, yog niag suav tuag tshaib tuaj nrhiav peb ntsaig lawm hos. Tsis nyob ywm nram tsev koj niam. Mus ntsaig tuaj ib hnub ib tag kis tas no lawm, txog lub tsev tsis paub tas nram tsev muaj teeb meem no los cas. Yog, me ob kwv tij, mej yog neeg thab plaub xwb ka, tej no muaj suav tuag tshaib nyob twg na. Koj, ywg, has lug ntoo koj na, los sis has ntoo ntsis tes suav tuag tshaib tuaj tes koj has mag dlawb thab, neeg zoo li koj dlha tsis taug ntsis tes suav muab txhom ces ua puj mab puj suav, puj ncauj qaub puj mej zeej tes thab. Has ntoo mus tsev. Ib nyuam qhuav tus suav tuag tshaib sib ntaus sib tua los peb niag Sib ntaus sib tua, puas muaj leej twg poob txoj kev txom nyem, puas tuaj muaj tshua nug, los tsis muaj neeg poob, txwv kuv tuaj nti, tab sis lub siab tshiab ntev, tsis txhob txaus siab. Ib hnub txiv yuav tau tuaj, kuv txiv nyob tau hauv tsis peb hauv ntev tuaj. Niaj niaj ntev kuv muaj kev txaus siab, nyob ua neej tag txhob mus neej. Yaj Kuav, tos kuv thiab, tos kuv ib ntsis, muaj lus xav nrog koj tham, Yaj Kuav. Yog koj muaj lus dab tsi xav nrhiav kuv, kuv nyob ntawm no es tab tom mus ua rov ua rov. Koj muaj hauj lwm dab tsi, ceev maj nroos hais rau kuv, kuv tsis muaj caij nyoog nrog koj piav ntau. Yaj Kuav, kuv thov nrog nej mus ua tub rog thiab, vim rau qhov hnub ntawd nej tuaj tom kev tod, lawv twb muab kuv tus kwv tua tuag lawm. Li ntawd kuv yuav nrog nej mus thiab pauj kev ntseeg siab, rau qhov cov niag tsov tom ntawd muab kuv tus kwv tua tuag kuv ib leeg xwb kho siab dhau lawm. Yawg dawb hau zoo li koj xwb puas muaj peev xwm mas? Hnub ib tom kev es peb ntaus sib ntaus koj nres xwb, koj mus ib ntsis koj mus nres mus cuab phom cuab phiaj xwb ne, koj puas txawj dab tsi ne? Kuv tsis paub txuj ci dab tsi loj, paub qhov me ntsis nws loj xeeb tes taw, qhov me ntsis ua dog dig tiv tau yus tus kheej thiab xwb. Hnub ib nej tuaj txog tod los kuv nyuam qhuav sib ntsib thiab xwb, tsis tau paub tes zoo li cas tsis kav siv xwb. Yog nej kav no tes nrog nej mus thiab, mus nrog nej tiv lub teb lub chaw thiab mus pauj kev ntseeg siab rau kuv tus kwv thiab. Li ntawd tes zoo kawg, peb muaj txheej ib tug kwv tij, tes peb rov tseg ib tug yeeb ncuab. Li ntawd koj nrog peb mus, muaj dab tsi peb tau kev sib pab. Qhov ntawm no rau tod deb heev, hais rau koj peb yuav mus rau tom zaj Paj Tsum, yuav deb li plaub tsib hnub ke mam txog lawm. Saib koj puas mus xwb, peb tsis mus hais cov kwv tij tod tuaj pab mas lawv yuav tuaj peb lub teb chaws no tsoo ko taw, hais rau koj paub ua li ntawd. Dhau qhov no rau tod muaj ib lub zos pub thawj thiab lawm cov kwv tij lawm. Yog tias peb mus dhau lub zos pub thawj ntawd nyob tsam lawv lam ua phem rau peb ne, peb yuav ua li cas? Vim rau qhov cov Nyab Laj twb tuaj ze peb heev lawm. Li ntawd peb mus qhov no tod, peb mus nrhiav saib puas pom kwv Thaj Yeeb tso. Yog tias peb pom kwv Thaj Yeeb, yuav pab peb lub tswv yim zoo kom peb mus dhau. Yog tias peb nrhiav tsis tau kwv Thaj Yeeb, peb tsis paub xyov peb puas yuav muaj txoj sia mus txog thiab rov qab los tau. Tsis txhob hais ntau, li ntawd peb mus tsuag tsuag qhov ntawm no rau tod, saib puas pom kwv Thaj Yeeb. Yog tias peb nrhiav tau yawg, peb tseem maj ua ke mus, mus peb mus. Li ntawd mas peb sawv daws mus, yog peb mus xwb ho. Lub sab no nyuaj heev li lawm, pom cov ntsej muag ntawd mas xav ntaus tuag xwb lawm. Txawj ntse los pab peb haiv Hmoob, li ntawd nws yuav tsum muaj txoj sia nyob xwb. Ua, nrhiav tau no ib tag kis no li mam nrhiav tau nej, nej mus qhov twg nej nyuam qhuav los txog qhov ko na tij laug. Ua, nej ua kuv poob siab tas li, nrhiav nej ib tag kis tas no li lawm. Peb tes yus laug Hmoob tsis zoo tsis tau ntsib koj yawg, tab los txog tom kev cov nws ua tuag tshaib cov Nyab Laj tuaj muab peb xa tod, xa peb khiav khiav tsis tau tas los txog ntawm no, yuav yawb ntawm no mus puag tom zos Phaj Tsum mus hais yuav kwv tij tau tuaj pab peb lub zos no no na, saib koj puas kam nrog peb mus na. Zoo kawg, yog li ntawd lub no ces nej ob niam txiv nej mus, tseg rau peb peb tug no, peb nyob tiv thaiv cov Nyab Laj cov Suav no, cov Nplog no, vim rau qhov tsis muaj neeg tiv thaiv lawv yuav tuaj quab yuam peb txhua leej txhua tus. Li ntawd nej kav tsij ua li no xwb. Ua li niam tij thiab tij laug, neb mus qhov no tod, ob tug kwv thiab neb nrog kuv mus qhov no tid, peb mus muab cov ntsej muag ntawd ntsaig tso, cov ntawd puas tab lum lag luam lug tom kev, lawv zaum tib pawg tod xwb, neb nrog kuv mus muab ntsaig tso, ib ntsis lawv yuav tuaj ua phem rau peb lub zos thiab. Yog ua li ntawd kuj zoo, niam tij thiab tij laug, neb mus neb ceev faj neb ob tug kheej, nyob tsam muaj neeg phem ua li cas rau neb, neb ob leeg muaj tib rab phom xwb, muaj li cas neb tsum siv neb tej txuj ci los tiv thaiv neb tus kheej, nyob tsam neb ntsib teeb meem neb mus neb los tsis txog. Yog li ntawd peb sib ncaim qhov ntawm no mus, peb mus peb nyias ceev faj nyias tus kheej, li ntawd peb thiaj li yuav muaj txoj sia nyob los tiv thaiv daim av no tau niam txiv laj mej pej xeem, li ntawd peb mus tau. Ua li ntawd ob tug kwv tij, mas kuv ua niam tij tab kuv twb tsis txawj tes taw npaum cas thiab, tsis yog tau tib rab phom no xwb. Yog nej kam lawm no ces nej muab nej ib rab phom rau tij laug thiab, muaj li cas los tij laug thiaj tiv thaiv tau tij laug tus kheej, vim rau qhov tij laug twb tsis txawj tes taw npaum cas thiab. Peb npaum li no, koj muaj ib rab kuv muaj ib rab xwb. Yog tias neb ob leeg neb twb tau rab loj lawm, es peb npaum li no mus peb tau ib rab me xwb. Es peb tsuas yog siv peb lub tswv yim, peb tsuas yog siv peb tej khawv koob txuj ci coj los thaiv xwb, peb yuav muab tsis tau. Es neb twb tuaj rab loj lawm es neb kav tsij siv neb rab, peb siv peb rab me no xwb. Yog li ntawd peb mus tsis txhob hais ntau, tsis muaj caij nyoog rau peb lawm. Peb nyob ntawm no, zov ntu kev no saib ib ntsis muaj cov me nyuam Hmoob dhau xa ua nws tas du lug, txhob tseg ib tug li. Vim ntu kev no lawv yuav mus dhau qhov no tod xwb, lawv thiaj li yuav mus tau rau tom lawv lub nroog. Ua li ntawd yawg hlob, vim rau qhov peb tsis muaj cov no xa kom tag rov qab mus rau Amelikas, los cov neeg Amelikas twb tuaj nyob qhov ntawm no lawm, lawv tseem ua neeg Amelikas yog tub teg tub taw, li ntawd lawv yuav rov qab tuaj mus theej peb lub teb chaws ntxiv, li ntawd peb xa ua lawv tsis tshua noog, Amelikas thiaj li yuav rov qab mus tau. Yog li tij laug hais lawm, vim rau qhov tseg cov Hmoob nyob lub teb chaws Looj Ceeb no mas, cov neeg Amelikas twb tuaj mus kav Looj Ceeb lawm. Li ntawd yog hais tias cia nyob Looj Ceeb thiab mas peb yuav nyob tsis tau nyob rau Nyab Laj. Vim li ntawd peb yuav tsum muab ntsaig kom tas mas peb thiaj li yuav thov zoo nyob. Peb pab cov neeg Nplog muab cov tub teg tub taw Amelikas no ntsaig kom tu noob mas peb thiaj li yuav nyob qab. Li ntawd nej pom qhov no puas yog qhov zoo? Zaj no thiaj yog zaj zoo lawm. Neb tsis tas hais ntau, zaj ko kuv ib txwm paub ua ntej peb yuav tuaj nyob rau lub teb chaws Looj Ceeb no lawm. Vim li ntawd thaum peb yuav tuaj yawg hlob twb hais tias peb yuav tsum muab cov tub teg tub taw Amelikas no nraim kom tas peb thiaj li yuav yooj yim nyob rau peb lub teb chaws. Cov neeg Nplog lawv yog ib cov neeg tsis ciaj tsis ntse loj, li ntawd neeg Amelikas thiaj li tuaj kav tau. Tom qab ntawd peb twb ntaus yeej peb lub teb chaws Nyab Laj lawm, tiam sis tseem tshuav cov tub teg tub taw Nplog nyob, tub teg tub taw Amelikas nyob rau Nplog teb no, peb yuav tsum muab xa kom mus tas rov qab rau Amelikas thiab, mas peb thiaj li yuav thov zoo nyob. Hais tias peb tsis xa, muaj ib hnub twg lawv yeej yuav rov qab tuaj cuam tshuam ntxiv txog peb lub teb chaws. Vim li ntawd peb yuav tsum tsis txhob tseg ntxiv. Twb yuav muaj tseeb li koj hais, yawg hlob yeej hais rau peb lawm thiab. Tiam sis rau qhov peb tuaj no tsis hnov koj hais li, kuv thiaj li lam tshab tawm rau koj mloog seb koj puas nco qab xwb yawg hlob. Hlob, koj cov niag tub mas yug yug taub hau lwm li lawm, es cov niag tub koj mas nyuaj lawm, koj mas yuav tsum tso lawv mus ua tub rog, tso lawv mus kawm txuj kawm ci mas lawv thiaj li yuav ntse tuaj. Koj cia nyob li ntawd mas taub hau lwm lawm, lwm hnub lawv loj lawv tseem yuav ua teeb meem rau koj thiab. Xib fwb, koj hais yog, koj tej me nyuam tes lawv tej laug txeeb has, yug tau cev yug tsis tau sab no tes ua li los mas, seb ntxhais tub tas yog tus yus ntseeg sab tshev xwb. Meb sim has ntau moog ceev ntse ib ntsis tsaus ntuj moog tsis txug pem koj tsev thiab xib fwb. Qhov ntawm no peb twb tsis dleb thiab, peb moog ib tav su ces thaum yeej txug lawm thiab. Koj tsis txhob poob sab, qhov ntawm no tod kev tag tag xwb ni. Tug hluas, tuaj dab tsi ntawm no ho nqa nyob ib rab phom thiab yuav mus yos hav zoov los mus qhov twg? Nej tsis tas mus ntxiv lawm, qhov ntawm no rau tod muaj cov tuab neeg lim hiam coob heev, nej mus tsis dhau. Zoo dua tes tseg nej tej tub txib cuab tam rau kuv, pab nej ua tus khaws cia nyob ntawm no xwb, vim rau qhov kuv muaj rab phom no, kuv mam ua tus pab nej saib xyuas nej xwb mas thiaj li tau. Nej mus qhov no tod muaj neeg coob heev nyob tsam ua phem rau nej li. Peb tej no es yuav paub ntshai dab tsi ne yawg? Koj rab niag phom ko xwb es ua tau dab tsi na? Tua poj ntxoog lub niag ab twb tsis raug yawg. Rab phom ko ua dev tsawv los cas pov hwm tau peb na? Tib phom xwb tes mos txwv tas suab tas tes poj ntxoog lub niag ab twb tsis raug, ua tau dab tsi na? Rab niag phom ko muab kuv tsis kam yuav li. Koj muab koj rab niag phom ko piav pov tseg nrog peb mus xwb. Yog yawg Tsav Lwm, rab niag phom ko tes tua poj ntxoog lub ab twb tsis tau li. Txhob khav khav rab niag phom ko, mus txog tom tej lawv ib nyuag laim xwb tes nrov npeeg tes tsoob tes twb tsis nyiam tau dab tsi, zeeg ob daim niag nplooj. Tau dab tsi ne? Khav niag phom kem kuav xwb. Txhob muab los hem hem wb ntsib tes koj npleg los av. Nej lam saib tsis taus kuv rab phom, tsis tas li ntawd nej twb saib kuv tsis rau nqe thiab. Koj ua siab kub dhau li. Nej yuav tsum tsis paub koj rab niag phom ko, phom kem kuav xwb. Nej sim sab siab kub li ko nyob tsam koj peev tsis nrov tes koj poob peev ces koj mag thiab. Txhob siab kub kub. Me tub, hlob hais koj mloog lus nawb mog, tsis txhob ua siab kub li ko. nyob tsam koj mus ntsib moo nam mab nam suav, ces lawv ho ua phem ua tsis zoo rau koj. Peb yog ib co Hmoob, txhob ua siab kub kub li ko. Thaum twg yog muaj qhov tawv los tiv, tiam sis qhov ko tsis yog qhov tawv nawb mog. Cas na neeg ib yam koj ne, plaub hli tag koj ntshe tsis yog neeg ntse ka, neeg ruam plaub hli tag ka. Neeg muaj hlwb mas li yug tau plaub hau koj, hlwb tsawg yug tsis tau plaub hau, plaub hli hli tag koj as. Mej cov laug mej tsis kawm txuj kawm ci li mej yuav paub tse, mej yuav taub hau ruam li hli plaub hau tag koj las. Me tub, koj lub npe hu li cas? Koj nyuam qhuav hlub xwb cas koj yuav tawv ncauj ua luaj thiab, hais lus tsis saib tej laug li, tsis tau ntu ntoo li me tub lauj. Ib yam li mej cov laug mas yuav tsum xuas ntoo ntuj mas mej thiaj li paub, peb mas peb tsis tag ntoo ntoo, peb mas peb ntuj phom ntuj rag ntuj tau xwb, mej mas mej yuav tsum xuas ntoo ntuj mas mej thiaj tau. Koj tus me nyuam tub ko, hais lus tsis nco tawv kawg, koj muaj txuj dab tsi nws siv tuaj npau taws dhau lawm. Koj nyem khav cuag koj, koj muaj zoo txuj koj sim rau kuv saib, muaj zoo txuj li cas kuv li mam ua kuv cov rau koj saib. Tau kawg, ua rau kuv saib ib tsam koj qhov muag txaij koj ho tsis pom thiab. Es cov xib fwb no txawj txaus lawm tiag. Ntawm no tsuas yog ib qho me me xwb, koj yuav xav pom lub nrig lub xeeb mas koj yuav tsum sim koj thiaj paub. Ua ib los xib fwb tsis ntse luj tias yog lawv ko los ua dlog ua dli xwb, es saib tsis taus peb cov no plaub hau hli tag li ko thiaj yog los. Saib ib yam peb cov no, koj saib kuv ua no thiaj yog. Xib fwb, koj ua cas hab ne? Qaug cawv a, xib fwb. Neb pom lawm ka, tej no thiaj li yog tej tes taw, tej txuj ci yuav mus tiv tsam tiv rog. Ua yog ua yam niag xib fwb xwb tes tib phom suab xwb tes pob tw lus suab li tes thiaj tsis taug, plhawv quav ntsuav xwb. Koj puas xav pom ntxiv? Ntawm no yog ib qho me me xwb. Neb ob niag neeg ruam li neb, txhob lam khab khab, yuav tsam neb nplaim los av. Twb yog pom tas haus cawv ntau zog lawm, kuv thiaj ua tsis leej. Tiam sis koj yuav pom qhov no, koj lub siab thiaj nqis. Tej mus ko na khav theej ua luaj mas tib ncaws taw xwb vau nrov poog ko lawm, twb thev tsis taug lawm ib ncaws taw na, khav tas npaum ko ntsej muag. Xib fwb, tsis mas ntsia ua lub qub ya dlub vog li, mob dlhau. muaj plab hlau, ntsej muag koj tos yus tsis ncu sai xwb na. Nim khav khav no ua nws khiav khiav tsis taug, yog tsa lw. Xib fwb Luj As, peb tuaj ntawm no peb thov koj pab saib ib qho hmoov rau peb saib txwv cov cuab tam txwv yuav tseg rau leej twg. Vim tas kuv txwv cov cuab tam ntau heev, raws li tij laug Liab Laim hais, kuv txwv tej cuab tam kuv tus lauj meej mom, leej twg muaj muaj lawm, tab peb cov tub twb luj tav txwv lawm, tab peb tsis tau ib qho koob hmoov dlaab tsi li. Kom xib fwb kom pab saib rau peb thiab, xib fwb. Yog, xib fwb, kuv tes yog ib nam muam tshoob muam kug, koj pab saib ib nyuag tug tsawv rau kuv saib. Nam txwv kuv moog ua lub neej kuv puas yuav muaj koob hmoov dlaab tsi los tsis muaj na. Cov nug tes nam txwv has los ua tawv tawv tseg li tab kuv tes kuv haj nug nug lug li haj. Seb nam txwv tug faib ib yam dlaab tsi tso los tsis faib xib fwb. Me tuaj ntawm no yog li ko xwb los cov me nyuam. Yog li ko no tes sawv, sawv tsis tag xeeb khwv mej, sawv los kuv li mam pab saib rau mej zoo kawg los mas. Mej twb tuaj txug ntawm no lawm, muaj dlaab tsi los kuv li mam pab dlaws mej ib tug sub, tsis txhob txhawj txhawj thiab. Mej twb tuaj txug ntawm kuv no tes muaj dlaab tsi los kuv li mam pab tag nrho. Ua li xib fwb, ua koj tsaug ntau koj pab saib koob saib hmoov rau peb. Yog tas lwm hnub peb nplua nuj lawm, peb kuj tsis nov qaab koj txaj ntsig. Lwm hnub peb txom nyem tes peb yuav pauj tsis tau koj cov txaj ntsig ib qho me me li os xib fwb. Koj pab tau peb nplua nuj, peb yuav pub txhua tsav txhua yam rau koj, peb yuav coj koj mus nyob pem tsev zeb tsev tsua, yuav coj koj mus nyob nyob hoom cov me nyuam hais tias thaum xyoo tom ntej no ces nej yuav tau koob tau hmoov loj, nej yuav nyob tsev zeb tsev tsua, nej yuav caij nyab hoom ya puag Amelikas rau Thaib teb, ya mus Nplog teb rov qaab los Nyab Laj. Vim li ntawd nej yuav tau koob tau hmoov loj tshaj plaws, nej yuav zaum tsawg noj zaum tsawg haus, nej yog ib cov me nyuam huab tais yuav sawv. Vim li ntawd lub ntiaj teb no yuav yog nej tug, nej tsis txhob txhawj. Nej mus lub no tes nej rau siab ua noj tes nej thiaj li yuav tau. Yog hais tias nej tsis rau siab ua noj tes nej ya mus txog Amelikas tes nej tsis los lawm. Li ntawd, kuv hais li ntawd rau kuv cov me nyuam. Zoo tshaj plaws xib fwb, kuv ua koj tsaug xib fwb Lus As. Yog koj yog ib tug neeg has lus muaj tseeb tas, kuv moog peb hnub tom ntej kuv coj koj rov qaab tuaj moog ya nyab hoom puag Amelikas, koj rov qaab lug ntawm ko, koj yuav nqa los koob hmoov puag Thaib teb lug Amelikas teb lug mas koj yuav yog tug muaj koob hmoov muaj hwj huaj loj tshaj plaws lawm. Yog tas koj cov lug tsis tseem ceeb lug no tes muaj ib hnub twg tes koj pluj plag tom nraud koj nrog qaum koj, koj yuav tsis sawv ib zaug ntxiv li na. Zoo tshaj plaws cov me nyuam, kuv tseem nyob ntawm no, koj hauj lwm yog paab khawv koob rau txhua leej txhua tus uas muaj txaj ntsig moog nkaag tau huv dlaim aav rov rau saum qaum ntuj. Vim li ntawd mej yog mas muaj koob hmoov tag, mej yeej yuav caum kuv qaab nkaag tau huv nruab aav moog rua nruab yeeb rov qaab lug saum qaum ntuj ib yaam kuv ntag. Li ntawd peb mus, tij laug, ntshe tas nyob ntawm no lawm. Yawg Tsav Lwm, hnub no zoo nuj zoo nyoog koj tuaj ntawm no muaj hauj lwm dab tsi? Yawg Tsav Lwm, xib hwb los as, kuv tuaj ntawm no xav sab laj me ntsis rau koj ib qho hauj lwm li no, vim tas kuv cov me nyuam kuv xav sim saib nws twb yog tus hlub kuv tshaj. Li ntawd koj pab kuv qhov hauj lwm no yuav ua li cas? Tus tswv tub muaj hwj huam, nws hais li no, koj cov me nyuam yog ib co tawv ncauj tshaj, yuav tsis muaj leej twg hais tau. Lawv nyuam qhuav tuaj ntawm no dhau plaws tos koj tsheej ntawm koj xwb. Li ntawd kuv twb paub lawv lub siab tas lawm. Ib ntsis koj mus ces kuv tuaj, kuv li mam npaj ib zaj khawv koob rau lawv pom, tab sis koj yuav koom tes nrog kuv. Koj tsis koom tes nrog kuv, koj yuav tsis pom koj cov me nyuam lub siab. Tau kawg xib hwb, koj yuav kom kuv ua li cas kuv yeej kawm tag nrho. Ib ntsis koj ua tug mob yuav tuaj saum lub laj mob, leej twg yog tus kam muaj txoj sia los cawm koj xwb. Kuv hais li no xwb, kuv zoo koj los. Yog li ntawd koj nyob kuv mus lawm xib hwb, yuav qab ntsoov tuaj tom kuv tsev, koj txhob muab kuv tso tseg ntag xib hwb. Li ntawd thiab, nyob tsam ua li cov me nyuam ua li yawg xib hwb ntawd hais ne. Txiv, lwm tsev mas tus hlub tshav kub kub li lwm tsev, nyob tom qab ib ntsis koj ua mob tsis muaj tus khu lawm. Yog yog yog, luag nyob tog ib pliag xib hwb, xib hwb tuaj tsis tuaj xwb mas luag twb mus hais xib hwb lawm, nyob nuav tog ib pliag tsuav koj mus tsev thiab koj nyob koj. Zoo sab ntau koj tuaj lawm xib hwb los as. Kuv nim tog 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 ib tag kis tag nuav koj li. Kuv zaum ntawm nuav tog koj tuaj lawm no tes ib mus tsev tog koj ntev dlhau li. Kuv tuaj lawm Tsav Lwm, twb yog tom tsev muaj kwv tij tuaj coob coob hauj lwm ntau ntau, kuv tuaj ib nyuag lig zog xwb koj txhob tu sab tag. Kuv twb tuaj lawm. Koj tuaj lawm no tes ib mus tsev xib hwb, ub tog koj ntev lawm, nyob ntawm no tshav kub kub li, mus hauv tsev xib hwb. Yawg Tsav Lwm, ib ntu no kuv saib koj txom nyem kawg li lawm. Sawv kwv dhau, saib koj ua nyiaj txiag qhev loj heev a. Ib ntu no koj yuag tag plaub hau ntev tag tsis txiav li, hnav tej niag khaub ncaws ntuag tag tsis ntxhua tsis ntxiv li thiab. Ntu no koj khwv dhau a, txhob khwv khwv koj lawm, nyiaj txiag qhev loj dhau a koj na. Yog xib fwb, tsis khwv los tsis tas li, tsis tau khwv xwb, twb muab txob tau rau ntawd ces tsis khwv ces yuav tsis tau li thiab. Ces txeev khwv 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 ntshe yuav khwv khwv txog hnub tuag kug los tas xwb, kuv ces twb tsis muaj caij tuag li thiab, nyuaj li lauj, laj li thiab lauj yawg lauj. Kuv tuaj ntawm no es yog tuaj npaj koj txoj hauj lwm nag hmo koj tuaj hais kuv ntag lauj. Saib koj npaj li cas es wb sim me ntsis koj cov me nyuam saib twg yog tus kws hlub koj tshaj ne, es koj thiaj yuav tso tau koj lub cuab tam rau lawv. Li ntawd ib me ntsis koj yuav tsum mob yuav tuag saib leej twg yog tus hlub koj ne. Tau kawg, ua li koj hais xwb. Koj na, koj na, kuv tau nug has koj saib os. Koj cas tsis xis neej li lawm, tom nuav khaiv koj ib plag. Kuv nyob tom nuav, koj li cas no koj txiv? Koj ua cas twb sawv mus pw hab na, paub tas xib fwb tuaj tsham peb no los cas twb tsis mus pw hab na, ob koj. Yog poj niam, noj koj sab theem na. Mob koj sab theem. Poj niam, xyov yog ua cas sab theem tsis taug lawm. Koj txiv, cas tuaj plag koj zoo li ko na? Koj tseem kho kho sab, tuaj plag es koj siv tsis taug koj na. Xib fwb, lug paab, es cas lug paab kuv saib. Yawm npawg, yog wb nyuam qhuav tham tham pem no koj, yog tas mus ntsis mob hauv sab na tes yog mus pw tes yog tseem mob ceev nti ceev nkaus li xwb, xyov cas. Tag kis no tshaj yog noj dlaab tsi mas. Tej zaum li tes yog yog rov fuam cov niag qub mob xwb los xib fwb los. Yog ua ntej yog mob lub pav tsis qha leej twg li os. Yog niag mob tes mob ntshav sab ntshav tes ntshav qaab zib xwb xib fwb. Yus tus mob yog ntshav qaab zib ntshav sab xwb puas yog? Koj xwb mas tsis txhawj, kuv mas kuv kho tau. Koj xwb tes twb yog kuv lub nyog hauj lwm ntag. Xib fwb, yog li ntawd tes thov koj paab tag xib fwb, vim tas kuv muaj leej twg koj tsis paab tes luag yuav lawv kuv yuav ua caag nyob. Tej me nyuam los ob peb leeg los koj tawv tawv li tub has tsis los, kuv yog nyob yog li has los cov me nyuam xwb, es koj tsis paab kuv yawg hab xib fwb. Sawv mas nam npawg, tsis txhob ua li ko. Koj ib puag ncig tsev no zoo nkaus kuv tuaj dlhau kuv pum muaj tshuaj, yog cov tshuaj ntawd ntag lauj. Koj mus tod mus dlob ob tsob hauv paug tshuaj, tom mej tog tsev tod lug rau kuv. Thiab qhov tseem ceeb mas yuav tsum yog mej cov hauv tsev ib ob tug muab ntshaav lug cawm thiaj tau na. Vim tas yawg mob tus mob no mas yuav tsum yog muab ntshaav cawm xwb. Tsis muaj ntshaav cawm tes yuav tsis tau, mas cov ntshaav no yuav tsum yog cov hauv tsev li. Mas mej ob peb tug tub nyuam thiab koj thiab saib leej twg li haum lub no tes lug kuv yuav muab me ntsis ntshaav coj mus txhab rau yawg na. Li hov los xib fwb, tshuaj tes ib puag ncig tsev no coj ntau ntau los Hmoob ruam ruam li kuv es twb tsis paub li os xib fwb. Yog koj tuaj koj paub no tes koj paab, tshuaj ib puag ncig tsev cog lus laag lus lug thaum puag yawm puab qab qab los yog nam Hmoob ruam es yus twb tsis nyiam paub li os xib fwb. Ua li ntawd tes koj ceev maj mus dle lug tes yawg ho tsis tog peb lawm tab lawm, npawg lawm. Koj mus no tes nco ntsoov hu koj cov me nyuam lug ntawm no hab na. Cov me nyuam, nej kav tsij mus saib koj txiv, koj txiv es tag kis no nyuam qhuav zoo neeg ntxheev mob tsam no es koj txiv cas mob plab ceev ceev, tag koj txiv zoo li cas nej mus saib ib ntsis tes nej tsis pum txiv tuaj sav. Tag kis no twb tseem kho kho ne, twb tsis tau ua cas na, koj dlaag xwb koj, xav dlaag dlaag rais li ko, lug tseeb ntsis. Yog, txiv puab laug ntshe xaav fuam mob tuag thiab mas na. Laug laug tes ntxub tsis tuag los lig yuav tuag kaav chawj. Nyag paab nyag tus kheej, laug yam txiv puab tes twb yuav tuag tes koj saib txiv kaam no tes muab cuab cuab tav saib leej twg le npaum twg tes faib kig kag rau peb xwb es nyag coj nyag le moog xwb, lwm hnub peb has tsis muaj teeb meem na. Na, koj yug loo ib leeg es yog nam ntxhais tshoob ntxhais kug, ntxhais tseeb ntxhais qhua xwb es, koj has ob tug moog saib xwb ces kuv twb yuav moog yuav yawg sai nim nuav es tsi taag moog saib le os, ntxhais tshoob ntxhais kug, twb tsi yog ntxhais tseeb ntxhais qhua es ntshe qaab tsi los lauj. Es ob tug tsi txawm txaj tes txwv tuag los tuag nwg mas, es twb yuav yawg tes koj caum kag wb moog nrug wb nyob xwb na. Ib yam ob tug tes, cas ob tug nyob ob tug xwb has le, ob tug tuag tshaib ntawd xwb tes, nyob nwg tes ib hnub tes tuag tshaib tes pum dlaab mas. Yog, mej yog ntsej muag ko, koj txwv ib yug los mej luj tag tus twg twb ntse li lawm yog, yuav thov tuag lauj. Puas muaj le tus poob? Txoj kev txom nyem puas tuaj muaj tshua nug? Los tsis muaj nws poob, txwv tus tuaj nti, tab sis lub siab tsis npe, tsis txhob tso siab. Nim hlub tsis yog tau tuaj, tsis yog tau haus, tsis peb haus npe tuaj. Niaj niaj npe kuv muaj kev xav siab nyob ua neej dag, txhob ua neej nyuaj. Cov hluas, nej txhob maj ua siab kub, peb yuav ntes kom tau lawv tus Vaj Pov rau peb li mas yog tus yeej. Li ntawd peb yuav soj pab no mus saib lawv mus rau qhov twg, puas yog mus tom loog Vaj Pov. Li ntawd nej txhob nyem phom kiag, peb thiaj li yuav soj tau qab taug tau lawv lwm. Peb cia li mus, peb sawv daws raws lawv qab, txhob pub kom xyuam thaj ntxiv. Zaum no ua zoo zoo, muab dob kom cag du lug, peb mam rov qab mus tsev cov hluas. Cov hluas, nej nyob twj ywm, cov Suav tuag tshaib tuaj tod lawm, nej tsis nyob twj ywm. Yawg Tsav Lwb, tag ntshe koj lam ua txuj no koj sib mob tag los cas na? Ua cas koj ntsej muag txawv tag plaub hau cawm tag zoo nkaus li. Kuv mob tsawv tag tag, pw tau ib hnub ib hmos no tes zoo cas yuav xaav mob tag tag. Xib fwb, cov me nyuam puas los na? Koj zaj khawv koob zoo muaj ntsis leej thiab lawm yog? Nyob twj ywm, ib ntsis koj poj niam los saib zoo li cas tso. Ntxiv tsis ntseeg siab koj cov me nyuam li yawg. Koj es rov pw twj ywm xwb yawg. Pw zoo zoo rau koj ib ntsis koj poj niam los pom tes xiam thaj tav tes poob ntsej muag. Ya ya ya, ua li los li, pw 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 duav tas los kom pw, zaj niag khawv koob vwm ua tes, yog koj ua kom kuv vwm thiab. Koj xav kom kuv ua na ne, koj txhab hais mas kuv tsis ua zaj niag no thiab, koj hais tias ua xwb. Me ntsis nej yuav raug phom, nej cia li khiav los nkaum ntawm no. Nej muaj dab tsi los, cas nej los nej tsis hais peb li? Nej tsis paub tias cov neeg Suav neeg Nyab Laj twb tuaj tod lawm no cas? Nej yuav thov tuaj lawm. Peb tsis nco qab saib li, puas tab tuaj ob niag pem teb, twb tuaj muaj ntsaig sab, no tseem tshuav thiab los. Nej li phom, ib hoob pob nyob twg, xa kiag cov hluas. Ua li ntawd yawg hlob, nej kav tsij saib tom qab tib zoo, nyob tsam ua neeg phem tuaj. Cov Nplog twb raws peb qab tuaj txog ntawd lawm, cov kwv, ceev maj nroog. Peb nyob ntawm no kwv Thaib, cov ntsej muag no, kwv pub kom mus tau qhov no tod, ceev maj mus tom lub zos Phaj Tsum. Cov kwv tij tuaj pab peb, mus hais hlob Vaj Pov xa neeg tuaj. Tam no zoo no yuav cas? Pov zej, tsuag. Zaj nim no me me xwb ne, tau loj, peb tseem tuaj muaj cov niag tswv yim ntaus tsam ntaus rog ntaus looj ceeb ntaus nplog ntaus Meskas tej hos yog hos. Koj nyuam qhuav pom me no xwb. Ca le moog tam sim no nrog kuv moog sab tug twg tub kab ntse le. Kab ntse ua ntsuag xwb, tsis yog kab ntse kab ntsuag xwb nej na. Es maj nroos moog nim no lawm. Ca le moog, nam tub has le ntawd lawm ces maj nroos meb ua sim tawv theem hab, meb has lug mas ntxuam ncaws taw kawg. Meb moog xwb tau lawm, meb twb txawj txawj, ruam li kuv no tes nyob xwb los mas, kuv yeej paub dlaab tsi. Moog saib xwb lawm. Le caag los moog xauj ib muag ua zaum kawg li mog. Txuj txuj sav nyiam yog sav dlaab tsi mej yeej tsis kam moog ne. Sav tuab neeg na, yog mej lub taub hau txwv na mej tseem tsis kam moog hab. Mej ua tsuv tus ua tes ntuj dlov teb dlaim mas tsuv tus mej xwb. Ua tes muaj xyeej kav tsuv muaj tus tag nyuam. Cia li nrog kuv moog, tsis has ntau theem, mej nco ntsej muag ko tes, heev lam yoo tes kuv twb rhu nplawm rau los ho. Koj twb lug los niam npawg, txawm koj lug no tes qee tshuaj tsuag tsuag los rau kuv. Laug thiab mas xib fwb, lug txug. Cov niag neeg ntawd muab peb ob tug neeg tua tuag lawm, peb yuav tsis tseg nej kiag, peb caum ntxiv mus yawg hlob. Tsum kiag ob tug hluas, peb rov qab mus npaj lub tswv yim zoo nrog li mas rov qab tuaj. Cov ntsej muag ko tsawg tsawg xwb tsis txaus peb ntshai. Li ntawd peb rov qab mus cuag Tom Yeej, peb mus sab laj kom zoo, peb caij dav hlau tuaj ntaus, ntshai ua nws tus noob nreeg. Sawv los peb mus tij laug, cov tsov tom ntawd twb khiav tas lawm. Tam no peb tseem maj mus tom lub zos Paj Tsum, hu cov kwv tij tod lawv tuaj pab peb, tsis li ntawd peb yuav tuag tag nrho. Koj twb ua ib tug neeg tais caus tag npaum ko, koj tes khawv koob txuj ci ne, dua twg tag lawm. Tsam no txug caij siv ua cas tsis siv, khiav mus nkaum zoo tim pob zeb li ko, teeb me me tes kuv tuag tag tes tshuav koj xwb los. Mej twb lug txug tes hu ib tug zuj zus lug tso ib qho ntshav sim saib tug twg hum yawg cov, yuav muab coj lug tim tshuaj coj lug rua yawg na. Ua li ntawd xib fwb, me ntxhais, nws tes sim koj cov ntej mog. Ob tug tau lug txug sim koj le ntej, ntsib ob tug lug no tes le sim ob tug le hab. Koj ib niam ntxhais yam xwb, saib tsis haum na. Ntxhais xwb tes tsis haum koj cov kwv ntxhais. Tsis los plag ob tug lug mas sim ob tug xwb. Ib plag li hau ob tug lug xwb. Txiv ho mob caag ho pw koj hab tag na. Txiv, puas taab koj tseem khov kho ne, tam no kuv twb sib pw koj hab. Mob tag los lam ua txuj mob na. Me tub, koj twb los lawm no tes tso koj ib qho ntshav kuv yuav coj ua tshuaj rau koj txiv me tub. Tus yeej lawm, tso koj ib qho ntshav rau xib fwb coj ua tshuaj kho koj txiv saib koj txiv puas yuav muaj txuj sa rau nrog peb nyob. Ib yaam qub no nas nub quav dlej quav cawv xwb ntshe twb tsis haum xib fwb tsis tas sim li os. Yog nws ho haus cawv haus yeeb li kuv no xav muab coj teem rau txwv. Mej cov kom ua kuv ntshai tag li. Vij vij poog poog, hoob pob vij vij voog voog, teeb mib tes kuv twb tuag hos, mej xav has ntau ntau kuv tuag ces mej twb muab tij laug thiab. Ua mej ua kuv poob tag li. Tsam no, tsam no tsis tas hais ntau, tsis muaj caij rau peb lawm. Tseev maj nroos mus tom lub zos Paj Tsum, lub tshuab tod tseem deb heev lawm, tsis mus ib ntsis mas lawv tsis tuaj pab peb mas peb tuag lawm. Ua li ntawd peb moog, peb suav dlawg moog. Nej kuj yuav khiav tag mus huv tib si, tseg ob kwv tij nyob ntawm no xwb los. Thaum muaj tsam muaj rog nej khiav tas tseg wb nyob xwb. Ub, tus kwv, mus tsis zoo li wb tuaj ntxuav ntawm no es koj sim tso kuv tseg lawm. Me kwv, me kwv, koj puas hnov na? Me kwv, koj puas hnov na? Wb tuaj txog rooj teb no, ua cas koj tseem muab kuv tso tseg lawm thiab? Me kwv, ua cas yuav mus tsis zoo kiag li? Twb xav tas wb yuav ob leeg yuav ua ke mus, es saib wb khiav dim tsis dim, ua cas tuaj txog ntawm no koj muab kuv tso tseg lawm thiab? Ua cas kuv txoj hmoo yuav tsis zoo kiag li? Zaum no ces ntshe yuav ua ib siab li lawm xwb. Mam nyob koj me. Tuag hos, cas mus hu me kwv luag, kwv nyob tsev xwb tes kwv li tej zag huam, kwv cov thiaj li zoo. Txwv, hmo caag mas txwv, tab sis pw ntog koj hab. Tag kis tseem kho kho ne, tsam no twb pw ntog koj mob tag los mob dlaag na. Me tub, koj twb lug lawm ces tso koj ib qho ntshav ntsuas xub fwb ua tshuaj rau cawm koj txwv os. Tshuav koj ib leeg lawm xwb, koj sab ntev me tub. Ub, mej cov ko ruam los ntse na, tso ntshav no xyaw tshuaj ntshav twb tuag tag ne. Cawm los leej twg, cov ko ruam cov mog. Tsis kaam los, mej ua ib qho tsis tseem ceeb kuv tsis kaam. Kuv yuav mus ua si xwb ntshai tseem ceeb dua. Mej nyob mej, kuv mus. Kuv es Xeeb txawm lawv ib nam noob ntxhais xwb es ntshe hum txuas cov ntshav ha, mej nyob mej nrhav saib leej twg hum, xub fwb muab kag koj le xwb mog. Txwv tuag tsis taus li os, ua dog dig no xwb yuav tau tuag. Tau twg yuav tuag tag mam tso mus. Tes mej nyob xwb kuv mus, ntsib cov phooj ywg tog tog li. Kwv, lwm tiam yog tias muaj txoj hmoo wb mam rov qab yug los ua kwv tij dua. Mob siab ua luaj. Zaum no tsuas yus ib leeg lawm xwb, yus yuav ua li cas nyob? Kwv tij tsis muaj, yus ib leeg lawm xwb. Ntshe yuav kawm mus nrog lawv ua tsoom ua rog, muab cov neeg ntsej muag no ntaus kom tu noob nrho, es yus thiaj li qab siab nyob xwb. Mam nyob me kwv, lwm tiam muaj txoj hmoo wb mam rov qab los ua kwv tij dua, koj nyob kuv mus lawm nawb. Tij laug, mej mus saib puab cov nyuj ntau cuam na tes tag kuv hab, zoo saib hos. Sab txhawj na npawg, xub fwb mam paab tes no yooj yim xwb, qhov me me xwb kom txhob quaj quaj thiab. Yawg Tsaab Lwm, yawg Tsaab Lwm, sawv los mas. Yawg Tsaab Lwm, sawv los mas, xav pw as. sib tuaj, puas muaj leej twg poob? Txoj kev txom nyem puas tuaj muaj tshua nug, los tsis muaj niam poob, xwb kuj tuaj nti. Tab sis lub siab tshiab ntev tsis txhob txaus siab, ib hnub txiv yuav dau tuaj, kuv txiv nyob tau hauv tsis peb hauv ntev tuaj. Niaj hnub ntev kuv muaj tus txaus siab nyob ua neej tag, txhob mus neej, nyob ua neej tag, txhob mus neej. Zoo li ko, kuv xav ua nej ob niag vau nthwv ntawm ko, tiam sis rau qhov tsam no tsis muaj tsam rog xwb, muaj tsam rog ces kuv ua niag vau nthwv ntawm ko lawm. Koj niam, puab ntsuav tau hauj lwm li. Hmo no lub ntuj yuav tsaus ntsia, tsis muaj ib qho ntuj qub kiag li. Nyob tej niam hav teb pob kws, hav zoov hav tsuag, cua nplawm ntwg, nplooj xyoob nplooj ntoo nrov xuav li no xwb es puas yuav tau luag nyob koj niam? Zoo li kuv muaj ib qho siab xav hais tias ntawm wb ib ncig no zoo li tsis tau luag nyob lawm no es koj puas xav ib mus tsev tam sim no na koj niam? Txhob hais lus ntau ntau koj txiv. Hmo no lub ntuj tsaus ntsia, txhua niaj txhua hmo mas nws muaj hnub qub, tiam sis xyov zoo li cas hmo no tsuas yuav hlob luaj, ntuj los tsaus ntsia li lawm. Xyov muaj tsov los muaj dais tuaj thiab no ces wb mus pem tsev, mus muab qhov rooj kaw nyob twj ywm hauv tsev ib pliag saib zoo li cas tso wb mam mus tsev. Ua li ntawd koj niam, kuv mas ub yog nyob ntawm no xwb ib ce xub taub xwb, tsis tau luag li. Xyov hmo no zoo li cas, ib cia li mus pem tsev seb me ntsis zoo li cas tso. Niam kwv Thaib Zeej lawv los mus ntsiag nti tsis pom hnov xov xwm na tsis li thiab mas ub, mas kho siab li kho siab xwb, xyov puas tsaug zog thiab. Kuv tsis yuav ob tug tshuav ib yam li no kuv ua hauj lwm. Nrog nej ua hauj lwm, nej hais lus saib tsis taus kuv, saib tsis taus peb cov Hmoob, nej hais lus tsw ncaws tawv kawg nkaus rau kuv xwb. Kuv tsis nrog neb ua ke mus ntxiv lawm. Yog li ntawd txij no mus neb muaj peev xwm neb tawm tau hauv lub hav zoov no mus, neb tsis muaj peev xwm neb mus txog yaj kev yaj ncua, Thaib Yeeb ntsib neb. Neb muaj peev xwm los neb dim, neb tsis muaj peev xwm kuv tsis quav ntsej ntxiv lawm. Koj hais lus ko, muab koj ntsaig kiag tso, wb mam mus wb, wb tsis tas yuav koj keeb wb thiab cov me nyuam Hmoob tsov tom. Cov tub hluas, nej yuav tsum siv zog kawm tej txuj ci ko thiaj li yuav mus thaiv tau lub teb lub chaw. Zaum no peb txoj kev teeb meem yuav loj zuj zus tuaj. Yog li ntawd tsis paub xyov peb puas yuav tiv thaiv tau ntxiv. Yog li nej cov tub hluas yuav tsum muab lub hom phiaj tiv thaiv lub teb lub chaw los ua qhov loj. Yog li ntawd nej pub siab kawm tes taw kom tiav, muaj ib hnub, hnub peb yuav mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Nej kawm kuj tau keej kawg nkaus thiab, nej kawm tau sai kawg nkaus, rau qhov peb nyuam qhuav xyaum tau ib hnub ib hmos no xwb, nej twb ua tau sib txig kawg. Yog li ntawd txij no mus kuv xav hais tias nej tsuas yog ib co tub rog tshaj lij tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws no. Yog li ntawd, nej kav tsij siv zog kawm cov tub hluas. Nej yuav tsum ua li kuv ua no thiaj li yuav yog. Hej ya, hej ya, hej ya, hej ya, hej ya, hej, hej, hej ya, hej ya, hej, hej ya. Ua li no thiaj yog, ua li no thiaj yog, ua li no thiaj yog. Hej ya, hej ya, hej ya. Tawm no txhais tau tias yog txuj ntej qab, txuj tua ntse, txuj tua twm, txuj tua npua, txuj tsov tom, txuj ua li no thiaj li yog mus ntej txuj. Hej ya, hej ya, hej ya, hej, hej, hej. Cov hluas sib zog ntsis, sib zog ntsis kawm thiaj li ua tau zoo. Nej puas tau haib tshaj plaws lawm, tiam sis yuav tsum ua li kuv ua no thiab Thiaj li tau nej cov tub hluas muaj peev xwm kawg. Ej yam, ej yam, ej yam. Nej kawm tau zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, lub hom phiaj txuas ntxiv mus, nej yuav tsum siv zog kom tshaj lij tshaj thiab kom nej kawm mus txug cov tub ntsuj ntau lawv xeeb, tau hwj huaj txhua tsav txhua yam. Thaum pw cov yeeb ncuab tuaj, nej tsis muaj riam phom, nej thiaj li yuav tiv thaiv tau nej tus kheej thiab nej lub teb lub chaw. Yog li ntawd, nej yuav tsum kub siab kawm tau tshaj qhov no thiab. Yog li, kuv tseem yuav qhia ntxiv rau nej. Phau ntawv txuj ci kuv ev ntawm no, tiam sis yuav maj mam qhia ib ntu zuj zus rau nej. Li ntawd kub siab ntawd. Tsis ua li cas, tsuas yog nej kub siab kawm kom pes tsheej ib tug tub rog Hmoob tshaj lij tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws. Yog li ntawd, txij no mus nej yuav yog txhua tus thawj tub rog uas tswj kav nyob rau peb lub teb chaws no. Kuv xaiv nej, tsa nej ua thawj tub rog. Yog li ntawd, nej yuav tsum kub siab kawm mus txog qib siab tshaj plaws, kws tag kuv tej txuj ci kuv yuav qhia rau nej. Peb ua koj tsaug yawg hlob, yog tsis muaj koj tiag ces peb yeej tsis txawj tej txuj ci tes taw no. Los qhia peb puag thaum tsis tau paub ib yam dab tsi los txog lub zwj ceeb no es muaj koj ua peb txiv. Hais tias hnub twg tsis muaj koj lawm, ces ntshai peb yuav nyuaj nyuaj yuav tsis txawj tej tes taw no thiab. Peb ua koj tsaug ntau ntau tsis muaj ib yam tiaj ntws. Peb yuav pauj tau rau koj li yawg hlob. Cov txiaj ntsig muab rau peb npaum li lub roob lub hav twb piv tsis tau. Yog li ntawd, txij no mus peb mam ua ib tug tub rog zoo raws li koj lub siab xav yawg hlob. Yog li, zoo tshaj plaws, mloog lus txij ntawm kuv, sawv daws sawv tau. Peb sawv daws hnov nws tej lus, sawv daws sawv. Nej sawv daws rov qab xyaum tej txuj ci yuav mus ntaus maj ntaus suav ntaus nplog li uas 20 hnub tom ntej kuv tau qhia rau nej. Yog li ntawd, nej kav tsij xyaum cov ntawd thiab, es kuv rov qab tuaj zaum duab ntxiv kuv li mam hais qhia rau nej. Ua li ntawd yawg hlob, peb li mam kub siab kawm. Yog tias muaj koj nyob ntawm no mas peb yuav tshaj lij tshaj qhov qub. Yog hnub twg tsis muaj koj, peb mam yuav tsis txawj tej tes taw no ntxiv. Koj txiv lam, tav no tsis pom kwv Thaj Yeeb los li, cia li mus tsev lawm, tsis tas nyob ntawm no. Yog li ntawd, ntsag nti tas no tsis lus li, xyov nws mus nws qhov twg lawm tas, cia li mus tsev lawm. Koj mus kom ntej, kuv nyob ib ntsis kuv mam los. Nej yuav nrhiav Thaj Yeeb, yog li ntawd Thaj Yeeb twb tuaj nrhiav nej lawm. Li ntawd kuv txoj hauj lwm tas li no, kuv tsis nrog neb mus ntxiv lawm. Tam no wb nyob tod cua ntsa nkoos ntwg xwb txawm mam lug los. Luag nyob ntawm tej no laj cua xwb los sij ua luag thiab, txawm cas txawm tuag pom luag lug tsev li thiab xwb. Nkhaus dlhau hab los koj. Nyuam qhuav tau ob nyuag lo no xwb, koj tub siv cuab nrig zoj koj lawm. Koj muaj peev xwm koj nyiam meem cuab tuaj, kuv tsis txhawj thiab. Nej tuaj nrhiav kuv, kuv nyob ntawm no, muaj hauj lwm dab tsi, cas nej yuav tuaj tsheej pab tsheej pawg li ko, hmo ntuj hmo teb nti, tuaj nrhiav kuv muaj hauj lwm dab tsi? Koj yog Thaj Yeeb no puas yog? Yog koj hais tias koj yog Thaj Yeeb no, wb tuaj ntawm no wb muaj hauj lwm xav ntsib koj, xav muaj hauj lwm txib koj mus ua ib qho hauj lwm zoo tshaj plaws, tau tus nqe zog loj tshaj plaws yuav tuaj qhia rau koj, peb thiaj li tuaj tsaus ntuj nti zoo li no. Yog los mas, nej yuav nrhiav Thaj Yeeb no, Thaj Yeeb twb nyob ntawm no ne. Neb yuav hais dab tsi ces hais, kuv hauj lwm ces tas li no, tso neb tuaj txog qhov no xwb. Neb siab tsis zoo, neb tseem yuav muab kuv ntaus thiab. Thaj Yeeb, ob niag no tsis yog ob niag neeg siab zoo, tso ob tug tuaj nrhiav koj. Tuaj txog qhov no ob tug tau ob niag lo lus, ob tug tseem yuav ntaus kuv thiab. Yog li txij no mus tso rau koj saib xyuas. Ces Txhaj Txhawm, neb twb tuaj nrhiav kuv ua pem liaj pem teb no, tej zaum neb muaj ib lub zoo hom phiaj dab tsi los yog neb tuaj ua phem rau peb cov neeg. Yog muaj lus dab tsi hais kiag rau kuv, tsis li ntawd kuv tsis muaj sij nrog neb hais lus lawm. Vam Khwb, koj taub hau qhwv quav dhau lawm. Ces loj kom peb tuaj, peb tuaj mus hais Thaj Yeeb mus nrog peb ua tub rog Nyab Laj nyob rau nram nroog. Peb tsis yog kom koj tuaj mus ntes Thaj Yeeb. Yog li ntawd koj hlwb qhwv quav dhau lawm, koj thiaj li ua tsis tau hauj lwm, koj thiaj li dag tej zaj zoo nkhaus vog zoo li koj rau Thaj Yeeb. Yog li ntawd, koj lub niag tswv yim lwj qias ko yuav nrog peb mus ua ke tsis tau. Txij no mus koj kav tsij khiav koj mus, peb tsis yuav koj lawm thiab. Cov neeg rov taw tuam ntuj li nej tsis muaj ib hnub tau ntuj ntoo. Thaum peb nyuam qhuav tuaj nej tsis paub kev kom kuv coj nej tuaj, tuaj txog nej nrhiav tau Thaj Yeeb nej muab kuv laim tseg. Yog li ntawd nej tuam choj nej hla dhau dej lawm, nej muab choj rho, nej yog cov neeg rov taw tuam ntuj zoo li ntawd. Tej lus ko yog lus iab liam xwb, tsis muaj tseeb li koj hais. Yuav thov tuag los cas hais tej lus xub pob ntseg tas npaum. Cov neeg tawv reg li koj mas nyuam qhuav xis xwb. Cav khav hais tias nws muaj txuj ci thiab ob niag tes xwb tes yawg twb yog twb pw nthi koj xav. Muaj ceem sawv los mas, khav cuag ko sawv los rov sim dua. Thaj Yeeb, txiv yawg loj txib peb tuaj hu koj mus nrog peb ua tub rog Nyab Laj nyob rau nram nroog. Vim li ntawd, koj mloog lus txib ntawm wb ob tug, cia li nrog wb mus tam sim no, mus ua tub rog Nyab Laj nyob rau nram nroog, mus tiv thaiv lub teb lub chaw. Yog li koj tsis muaj txoj cai yuav tiv tawv dhau qhov no, yog tias koj tawv dhau yuav tsis muaj hnub nyoog rau koj lawm. Yog li ntawd nrog wb mus. Kuv tsis tau tias kuv yuav nrog neb mus ua tub rog, vim rau qhov kuv yog ib niag Hmoob ruam, kuv yeej tsis txawj nrog neb ua tub rog. Li ntawd koj mloog lus txib ntawm kuv, kuv tsis mus. Koj tsis tas cav, vim rau qhov txoj cai hu mus ua tub rog yuav tsum mus txhua txhua tus. Yog tias koj tsis mus li ntawd koj tsuas muaj tib txoj kev xaiv yog ciaj thiab tuag lawm xwb. Me nyuam Hmoob nyob tod ntes hlob, peb muab nws txhom kiag coj mus ua kua zaub xwb. Nej cov me nyuam Hmoob nres ntawm ko, tsis nres nej tuag kiag. Nej muaj pes tsawg tus nres du lug ntawm ko, tsis li ntawd kuv xa phom ua nej quav mog txaws txhua ntag. Nres. cia li tso koj rab phom ntawm ko, tsis li ntawd kuv yuav tsis txuag koj txoj sia. Koj tsis tso koj rab phom ntawm ko, koj yuav mus tsis txog Nyab Laj teb Nplog teb. Nres ntawm ko na, me nyuam Hmoob, koj tsis nres, koj yuav tsis muaj txoj sia nyob ntxiv mus. Ua tsis tau cas rau kuv kiag li, koj kav tsij ua tso zoo zoo xwb, koj thiaj dim koj txoj sia. Saib koj muaj peev xwm ua li cas tau rau kuv, koj niam phom pem ua koj ua tsis tau cas li los. Qhov yawg los peb mus, lawv tsuas ib ntsis tseem tshuav tus puag ntxiv thiab, peb yuav npaj tsis tas, ces nej ceev maj los peb mus. Ntsej muag no tas lawm ka, tseem tshuav tus puag thiab, tshuav hnub twg muab xa kom tas peb mam mus. Tij laug Thaj Yeeb, yuav mus koj theej, tsis muaj koj tes wb ces zaum no tes tuag li lus. Thaum wb tawm plaws tes Nyab Laj ntawd tsa hlo phom rau wb tes wb cia li ua tau cas li as. Wb ntshai tuag kawg li lawm. Wb yuav mus koj, tsis muaj koj tes wb ces zaum no tes ua mog txias li lus. Ntshai tuag kawg. Peb ceev maj mus qhov ntawm no rau tod, mus hu cov kwv tij tuaj pab peb lub zog no, tsam tias peb mus los txog cov neeg hauv lub zog no tau tag sim neej tas lawm, peb lub zej zog no tau poob rau Nyab Laj thiab tau poob rau Nplog lawm. Li ntawd peb yuav tsis zoo siab, peb yuav mus tsuag tsuag kom peb mus hu tau yawg Vaj Pov lawv tuaj pab. Tsis li ntawd peb tsis muaj caij nyoog lawm, peb mus tsuag tsuag. Yaj Kuam, koj tshuav pes tsawg lub hoob pob thiab mos txwv tshuav ntau li cas? Yog tias tshuav mas peb thiaj li yuav mus dhau no tod. Yog tias tsis tshuav nyob tsam peb mus peb tsuas ho ntsib lawv raws peb qab tuaj, peb tsis muaj dab tsi tiv thaiv. Koj puas tshuav lawm? Kuv tshuav me me xwb, mos txwv tshuav tsawg tsawg xwb, hoob pob tshuav ib lub ntawm no xwb. Saib koj puas muaj, yog tias koj tsis muaj ces yuav nyuaj rau peb. Yaj Kuam, peb mus hov ntawm no rau tod, mus txog tom lawv lub zog ua phom loj. Cov tub rog muaj phom loj ntawd, xav kom peb nkag mus ze tshaj plaws, peb mus muab tua kom tas, tau kom tu noob, peb thiaj li yuav kov yeej. Koj xav li cas? Koj yuav tsum ua lub siab tawv qhawv mus. Thaj Yeeb, peb peb leeg xwb ntshe peb yuav ua tsis tau. Zoo dua peb ceev maj mus hu cov kwv tij tom lub zos Phaj Tsum tuaj, peb thiaj li yuav kov yeej. Tsis muaj caij nyoog rau peb lawm, peb yuav mus tsuag tsuag mus. Cov kwv tij Hmoob, neb mus dab tsi? Neb lam tham lus lawv lus lawv txog ntawm ko thiab rau kuv seb, tsis li ntawd neb yuav mus tsis dhau qhov no lawm tod. Mus qhov no tod yog mus rau tom tshav rog, li ntawd neb tsis muaj faib dab tsi yuav mus hla qhov no rau tod, cov kwv tij Hmoob. Yawg zov rooj loog, vim rau qhov peb vaj tsev nyob tod peb mus tsev xwb os yawg. Ntawm no rau tod twb tsis muaj ib lub tsev Hmoob tiag li. Ntawm no yog nram nroog xwb, li ntawd neb lam hais xwb. Neb yog ob tug neeg zoo li cas, yuav tsis pub neb mus no dhau tod kiag li. Yog neb yuav mus qhov ntawm no rau tod mas neb yuav tsum hla dhau kuv, neb thiaj muaj cai mus. Tsis li ntawd, neb mus qhov no rau tod ces kuv kawg tuag thiab xwb, ntawd neb yuav mus tsis tau. Kuv tsis yuav tas hais ntau ntau rau neb lawm. Yawg zov rooj loog, ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau, nej tuaj zov peb lub teb chaws, nej tuaj nyob ntawm peb daim av no, nej tuaj qev nyob xwb, ua cas nej yuav muab plhu ua luaj tiag li? Nej yuav txwv tu nrho tsis pub peb mus vaj mus tsev thiab. Nej yog neeg los yog tsiaj? nej tsis muaj siab tsis muaj ntsws los cas. Ntawm no yog peb kev peb mus vaj mus tsev na, peb niaj hnub niaj hnub taug tej no na, nej nyuam qhuav tuaj muaj ib lub hlis ntau no xwb, cas nej siab yuav phem ua luaj, nej yuav saib tsis taus peb Hmoob tiag li. Yog lawm os, tij laug Thaj Yeeb, cov nej ko na, nej nyuam qhuav tuaj nyob peb lub teb chaws, nej tuaj poob rau qhov ntawm no nej yuav tsum saib peb rau nqe kam. Peb yog nej pej xeem, nej tuaj nyob ntawm no, nej txawm cia li txwb tu nrho tsis pub peb mus vaj mus tsev, muab peb poj niam tub se quab yuam ua dev ua npua, muab peb tej me nyuam ua lwj ua liam. Nej yog neeg los yog tsiaj? Nej tsis muaj siab tsis muaj ntsws kam. Peb lub teb chaws no peb ib txwm nyob puag thaum ntuj raug teb xeeb los txog lub zwb ceeb no, cas nej tuaj nyob no tes nej tuaj tsuj tuaj tswj zoo li ko. Yog tias nej tuaj txog, nej nqa zaub nqa mov tuaj pub rau tsoom laj mej pej xeem noj thaum uas lawv tshaib tshaib, ces lawv twb nco nej txiaj ntsig tshav ntuj. Tiam sis ua cas nej tuaj txog nej ntuj mus fuab noj fuab haus pem liaj pem teb, pom lawv qoob li loo no nej muab fuab tas, pom lawv tej me tub me nyuam tus ntxhais tus zoo nkauj nej muab tshuab tas mus ua dev ua npua. Ces ntawd nej yog cov neeg zoo no los? Tej lus neb hais ko, neb lam iab liam xwb. Peb tuaj peb tuaj zoo xwb, peb tsis tuaj phem li neb hais. Neb ob tug ko hais lus ntau lawm, ntsis mas neb yuav thov tuag lauj. Txhob lam ze kuv tus neeg no, nyob ntsis neb ob tug ko tsis txaus kuv choj tus pas no ua ib cuam coj mus txhiab rau peb tus yawg loj no. Neb cov me nyuam hais lus puas tseeb me ntsis, nyob ntsis neb tsis tau tes sov ntswg. Wb ob txhais tes no, wb tsw tas yuav kom koj muab coj los so ntswg, tiam sis pib me ntsis saib leej twg yuav yog tus tsis muaj tes so ntswg. Tus tsis muaj tes so ntswg ces yuav yog koj los, koj tus niam pas ko xwb, ua tsis tau dab tsi rau wb. Vim rau qhov nej cov neeg tuaj quab yuam peb laj mej pej xeem ua lwj ua liam, peb thiaj li nyob tsis tau, peb thiaj li yuav tuaj mus zoo li no. Yawg laus, ua cas koj laus tsis laus ncaj laus ncees, zov qhov rooj hais lus ua dog ua dig, saib tsis taus peb cov pej xeem nyob ntawm no. Li ntawd zoo dua nej yuav tsum kom nej tus yawg loj nej khiav daim teb daim av no mus, thiab yuav tsis muaj teeb meem rau koj thiab kuv, yuav tsis muaj nqaij ntuas ntshav nrog. Yog hais tias nej tsis kam mus, yog li ntawd peb yuav siv txuj siv ci, thaum ntawd nej nqaij ntuas ntshav nrog, nej yuav tsis lam chim rau peb vawm. Neb ob tug ko hais lus tau heev lawm, kuv tsis muaj caij nyoog nrog neb hais. Li ntawd, neb muaj txuj ua li cas yeej meem siv tuaj. Yog nej tuaj ncaj tuaj ncees, ces wb hais koj tsis lam npau tuag tag npaum ko, tiam sis rau qhov nej twb ua li kws wb hais no, koj thiaj li yuav npau tawg tag npaum ko. Yog li ntawd, koj muaj txuj wb muaj ci thiab, yog tias koj xav siv no ces peb lam sim saib leej twg txuj ci siab es leej twg ua tus tswj kav daim av no. Tsis txhob hais ntau, neb tej niag txuj ci Hmoob dog dig li ko, niaj hnub ntaus quam ua neej ua yaig xwb, tej ko peb tsis txhawj. Peb tej txuj ci peb kawm muaj kws, peb coj tuaj ntawm no peb tuaj ua tus tswj tus kav tuaj ncaj tuaj ncees, peb tsis lam tuaj phem li nej hais. Tij laug, muab nej yawm kov ntsaig kiag, peb thiaj li yuav mus tau, thiaj li tsis dawm peb kev. Tsis txaus peb cov no ntsaig, cas koj yuav heev ua luaj. Muab nws ntsaig kiag xwb. Thaj Yeeb, siv zog peb ntsis, tus yawg ko tsis txaus peb muab nws ua tus zaub li. Siv zog me ntsis, siv zog me ntsis, Thaj Yeeb, siv zog me ntsis, kuv lam xav siv tub sib kawg, tab sis tso rau koj muab nws ntsaig tso. Thaj Yeeb, siv zog me ntsis, Siv zog me ntsis, siv zog me ntsis. Ua yus yus zoo sai tiag tiag. Os yawg, saib nej ntsej muag ko, cia lawm los tuag. Tuag lawm no tes peb mus, ho yog tsis tau tuag no tes txiv hauv ob ncaws taw thiab tso, muab nws seeb kiag tom ntug kev peb mam mus. Yawg liab, yawg liab, cia los tuag, yawg liab, cia los tuag, tuag ka, tsis nti sub a, zoo no ob ncaws taw rau xwb ka. Tuag tes mus, sawv mus, nyob ntawm ko ntau ib ntsis, ham ua caag, sawv peb mus. Koj niam, cas tam no es lub ntuj twb tsaus lawm, tsis pom kwv Thaj Yeeb ob tug lug li es, ob tug moog zoo li cas ne? Ntshe ob tug moog ob tug lug tsis txug tab mas ua sab li lub. Txhob txhawj koj, ob tug los ob tug twb muaj txuj ci thiab, tej thaum thov kom lub ntuj pov hwm ob tug, ob tug moog zoo lug zoo thiab xwb. Nyob tsam ob tug moog ho ntsib tej nam maab suav qus tej, ob tug moog ob tug lug tsis txug xwb lauj. Puas muaj leej twg poob txoj kev txom nyem, puas tuaj muaj tshuaj nug los tsis muaj.